Así amanece aquí. ¿Es así? ¿Te amanece así? Sí. Bueno. Lloviendo. Nada, mi gente, aquí estamos haciendo fogata, mire. ¿Cómo está esa fogata ahí encendida? Friendo, ¿cómo es? Salchicha. Ahí está, vean. Ya ustedes saben. Una experiencia única e inolvidable aquí en el Cerro Angola. ¿A dónde es esto, Luis? Cerro Angola. ¿Y qué es lo que es Papoazo allá? Un calentamiento del campamento que estamos planeando hacer o que se va a hacer. Así que suscríbanse a nuestro canal. Los que quieren participar Síganos en el TikTok. nos siguen en todas las redes sociales. TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, como dice el abuelo mío, YouTube. Digo, ¿a dónde que usted estuvo? Fue aquí que lo tuvimos. Sí, mi gente, es un calentamiento, miren. Esto es hermoso, esto es lindo. Señores, pero lo más cool que hay aquí, específicamente en la zona, miren. Ay, ay, cuidado. Ay, concho, la leña, oye, te Ay, trayendo. llévese lo que ya explotó. Cuidado si es que se van a casar, algunos. Luis, ay, llévese lo que ya explotó. Señores. Luis, llévese lo que ya explotó. Y estoy, Este guía. y toitero. Mira, Jesús. Ahí tú lo pones el nivel que tú quieras, mira. Bien. Mira. Míralo ahí. La que da la vuelta tuya, creo. Entonces, así, mira.